Укучылар, үткән дәрестә без сезнең белән Башкортстанның халык язучысы Зәйнәб Ишеваның һөнәрсе белән өйләсе хикәятен җикмәткән иде. Бүгенге дәрестә без ошо хикәят буенча дәрес диспут үткәрәсәкбез. Хикәяттен җикмәткән үзләштергәнлеген юкмы икән тикшерү өчен бәләкәй генә тест эшләп карыйк. Кулларыгызга пультларыгызны алыгыз һәм регистрация үтәйек. Her kimde neydi karava yağ bilgilerini kararsa ve dedimen ikinci açık önüne karak gideriz. Kime? Hedefleşim neydi karavalar ağırlık doldurgan eylem karak gider. Kime? Okursular. Her durmuşta hünersiz bulurgatlıların mi? Elle öğrensin mi? Bunları da yok. Kim hünersiz bulurga tiley, kim öğrensiz bulurga tiley? Min durmuşta hünersiz bulurga tilerim. Çünkü hünersiz ol yegerli, özünün işin hüygen yaratkan ilk kişi. Öğrensiz ol özünün avdaşları etken ama min de onu divan açıp eyti alam. Çünkü ol öğrensiz. Çünkü ol hünersizden şu işlerin kullanıp bizi bayık eder. O dürüst değil. Hünersiz. Demek bir de klas hünersiz bulurga tiley. Niçin bir günde öğrensiz bulurga tilemey? Niçin bir günde öğrensiz bulurga tilemey? Benim öyle olsa, benim klastaşlarım arasında böyle de öğrensiz bulurga kelmey. Çünkü öğrensiz o hünersinin işi şu kırşıkları arkasında bayıp eder. Hiç şu baylıkta öz kullarım bilen işler. Hiç şu baylıkta özün tüdürge değişim. Yara, aferin, ilhamı fikir. Kişi hizmetin faydaları, kişi hizmetin uğurlay. Öğrensiz şulaydı. Şulaydı basıdın biri gidinde ısınmakta öğrensiz bulurga kelmeydi. Şulaydı bugün min hizli iki türkümge bilem. Öğrensizler türkümünü hem hünersizler türkümünü. Hem hizin bulursuğu. Edelit haylağız. Qayı türküm öğrensiz, qayı türküm hünersiz bulur. Bir güne eğitim gitem. Artistler üçün her vakitta en kızığı, en mavıktırgısı ol ıngay görüyordu, kere görüyordu oynağı. Artistler kere görüyordu oynarak yalanılar, bilahir. Şuay buğaz, edelit kim hünersiz? Türkümün haylet, kim öğrensiz türkümün haylet. Tezgine fikirleşirdi. Buna öğrensiz buldu. Yani alamazsın öğrensiz bulağını hem hünersiz türkü bulağını. Hem bizim eşiğe dokusular. Hem öğrensizden yakşı sıfatlarını önlerine tırışırlar. Hem hünersinin kiri sıfatlarını koruyla tırışırlar. Hadi bizge bir minut vakit ulağın. Öğrensizden neyde önme sıfatlarını koruyla taban edelim. Hem de hünersinin neyde kiri sıfatlarını koruyla mümkün şunu taban karadır. Obrazları turağını kendileştirir. Eğer sürüde bir tövde hünersiz obrazına girelim. Elbette hünersiz yaxşı kişi. Lakin o aile kurmay, balalar kurmay, hem onun kırşak işlevsirin özün menen kabirine alıp gider. O kişilerge ona şu sırrın o kişilerge asmay. Ismak da şulay. Hepinize hakkı şunu koyalım. Hünersizin hayala olmatırlık tövürü o başkalar için tırışa. Öğrensiz o özü için tırışa, o özü heyvet edip geçer için. Aferin. Ehenne, ödedi bizi bulayhalar. Bugünkü günde yetiştirmişte yaşayan üssün hünersiz buluğuna yeter mi? Eğer aşı hakta bulayhalar, mindirliğe bana aşı sıla tutarım. Öğrensizden aşı günlerinde ben okuradım. Öğrensiz ne deyiz? Kim bu? Öğrensiz hünersine bulgenin bulgaz nime diyerli bu sese? Ha!
Öyrensектин насаат сыфаттары гана түгүл, жакшы сыфаттары да бар. Ол өзүнүн максатына ынтыла берет. Бул яңгы кишинен бай болуп кеткен. Бұл яңғы ешен кетіреді. Яңғы еше ол насар яқшымы? Насар. Демек кеше етіштімішті антыларға дейшер, ол етіштімішті антылар. Бизнесі, ол мендей іш. Бизнес алып бағысын бүгін мендей болырға керек. Кімігін әтемде, әділі. Ол құнткер өзіне кішіні ышандыра білер. Вот. Ол кішіні ышандыра білер. Молодец. Афарин тағыла. Тағыла менде болыр бизнес болырсы. Хәр ярдан етілді бәрді, дейм ол? Әлеге вакытта бизнесмендар хәйләкәр булырга тиеш. Хәйләк уйлай белү кирәк түгел. Хәйләкәр булуга караганда уйлай белү кирәк. Алдан күрә белү. Булса сән Үзеңнең менә ошо бүтән эшләгән эшләреңне алдан күрә белү кирәк. Әгәр дә мин шулай эшләм, агаттан байып китерменме? Менә шулай дип алдан менә бизнес курганда кеше алдан үзенә пландар төзи. Һәм ул менә бер нисә елга, бер кистерәгән елларга төзеп куярга. Төзеп куя ала. Һәм менә минем уйлавымча, ул менә үткер булганлыгы өчен, ул уйлай белгәне өчен, ул байып киткәндер. Булдымы булу да кирәк. Егәрде булу да кирәк. Көне-төне күрсәтә бирә хакы бирә шулай. Нимә талап итә? Көз, сыламлык, вакыт талап итә. Ул күрсәтә өендә отырган көй хатмай, ул йөритеп хата. Һәм ул кыйммәтрәк хатырга тырыша шулай. Димәк, монда көне өйрәтүдән зур нимә талап итә? Акыл талап, үткерлек, зиһин үткерлек. Сөнки бұл дөньяга әле һөнәрле булып җитмәй, уны үзенең эшләгән эште уны хатırга да кирәк, үзенә ашарга, киенергә аксага кирәк. Шуңа мин өйрәнсек белән ризамын. Афарин, мин ризамын. Тагы кем риза? Тормышта өйрәтүдә яшәй белү өчен һөнәр итмәй дей. Кем риза шу фикер белән? Мин бuna әйтәчегем, һәм кайгы кешеләр улар менән нык фәлсәфәле уйлай беләләр. Уларның күңеле эсендә икенче бер дөнья. Һәм минем уйлавымча, менә безнең араларда шундый кешеләр булырга мөмкин. Менә ошо Димәк, кинәсәреңсә, һөнәрсе булһаң булмый. Матурлык бу эшләһәң эшлә, бушка тарап, әмма ләкин һин һөнәрсе, һәм хәйрсез яшәргә тиеш. Караңгы өйдә, йөр идәндә, аслы туклы. менә ул үзе менә шулай йөрдә яшәһә дә, уның күңеле матур һәм ул үзенең күңелендә ул үзен менә бер зур өйдә менә туя ала. Һәм менә шундай фәлсәфәле уйлаган кешеләр бар. Менә шундай кешеләр ошай. Шулай. Һин күрсәтсәң, ошондай кешегә кияүгә сыгып, шундый шартларда бала тәрбияләп дисәң булмый. Нишләп? Уның бит күңеле матур. Уның күңеле матур. Әхмәт, Сізге білсесек, шундай кіші түгіл. Нинди кеше?